Ningve isivet chiri 39 asok hidi nampi a-ingnar chodet. Phelangpi arat kaningri hangjo. West Karbi Anglong Kheroni South Range Forest keparlo Phelangpi Bey arong, Teron arong, Pator arong ahidi patave ningve isivet chiri 39 adang asok nampi a-ingnar chopidet. Ajording klui pen mate chiklo ejon dokailo. Tebok Terai PGR VGR alongle along nok ajo kedoklung ajok nini nithom aphrang pen Bogorighat malom nangkelut kepangcheng pen patave Phelangpi an nangkelut pen ejovet pen chiri 39 adangpi sok chopidet. Labangso along arit ahemphu atum kaningje ateng ke adap baji 8 anta forest asaikhi atum humri damdelang pusi pherangke atum aphan than pachinidun pusi Kheroni pen nelitum apherangke Rensing Teron ahin pen birta nangpale. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe arju-ik sinang. Chuti kidun chom do he chiri 6. Laso dak abang ke la nanglitum ta theklong inglo mati di. Amatsi ladak abang patta bi-ik detlo. Kerap long aphan ke avedetlo ke thek-ik long phrong lo ke je. La-an cholo he. Te ladak area isi ke chiri 36 si. Tuve jo abang ke palukson-ik thailo. Laso apor ahut nanglitum chethek longle ma? Chethekdun-ik longlo he. Lake hung si mane la-an adak abang ke kabasi lo sala chiri 36 si an abang ke ajak ahur ongpik amatsi hung sita la-an abang panhokang det he. Pen baki khini asok an abang ke la hungdun amatsi sapso basi ason dokok le he. Si tuve, porphai jirlo lo, baji 12 aphi ladak Phelangpi ahavar along lo. Amatsi jon 60 bak do mala, habit a-ingnar vang amatsi penang ladak jongjong kachotiki methang alongle along kacho-e asok abang ke non chorot longpo dokdok apor ahut abang kanahok pu abang ningduk thedung dolo. Si labangso jon 50 sose labangso a-ingnar kevang pen kapanahok abang ke tuve la ghonta 2 angbong latum laso kakhuruk pen abang ke avenai sita chiri 35 pen chiri 40 angbong ahidi abang ke kanahok abang ke theklonglo. Lasi ningduklo, lasi labangso aphuthak non apor an pusitame ladak marat saikhi kelang atumlo, Forest Department atum ahin pen dak nelitum along nangkahumri pu lason abang theklonglelang. Lapen tuve apor an pusitame kadokave ladak arat atum abang ke lapu hangjo hanghai si dolo, sita laso angbong pusitame alangtum nangchelangrai nangbirta dunnai pulo sita tuve abang to jirlo phirlo amatsi vangvedetlo. Sita non adap non pu non apor anlo pusitame department atum ahin pen thangnat ladak nangkahumri pine puta nelitum theklonglelang. Lasi department atum abang ke lasonlo neli pen kipu kangtung abang ke jongsi alanglitum ladak la kehung apor ahut jongsi a-ok apran kopine a-ingnar aphan jongsi mane kasiksak dokok pute halaso apor ahut abang ke rat atum aphan mane ekdom kaprek kaprek alam pen alam kapadoji aphan kamatha atum ilitum thekdun longlonglo. Sita pini ladak chotiki chopijo arat atum along pini ake-ongdung alongle phelang along laso kheti kanahok pen abang ke pini non ta kethur amek prang vangvelang. Lasi labang ningduklo. Lasi labangso aphuthak un-an ke prap pen jongsi department atum amethang asai pu chematha pen jongsi ladak nanghumri pulo tangte department atum ahin pen labangso kheti kacho-e atum aphan kopima kerap nangji ason do pulo tangte labang rapvek nangji lapen un-an ke prap pen ladak nanghumri aphan vang nangji pusi dak Phelangpi arat atum ahin pen abang nelitum chiningrilo. Agriculture pen. Agriculture pu abang aphi alam lo, ladak abang ke non amat ke department pu abang ke jara department ta theklongle pinlang. Lasi ladak abang ke vangji ne vangve ne abang ta puthek thepinlo. Lasi non ateng pulo tangte mo abot kreng-et aphi asok kithi teplung aphi mo anarar japsoi aphi an kevang pu abang kevang ale ave pu abang si nelitum ahin pen pungtunglo. Apor ka alam. Non adap non baji 8 plengpo dokdoklo. Sita non an apor ta jongsi department atum laso aphuthak jongsi kamatha do pulo tangte non apor an ke nangle melo. Sita non apor baji 8 plengpo dokdok anta non anta itum theklonglelang ladak ba. Nanglitum department aphan pine thanlo ma? Department atum aphan abang ke information pilonglo, sita pilonglo sita a-team pen itum chibirtapo mo nangpachinipo pu ansi alam dochot lasi pachinipo pu alam abang ladak nangklangkledet nangji. Jongsi information le tanglo pulo tangte athe dak ahidi kanahok vek adim along pen abang ke Phelangpi along, ahidi along amatsi Phelangpi ahavar along amatsi ladak range, forest ta ladak office ta ladak si dolo. Amatsi Ladak pen amat non anta nangle un-elang pu abang ke lake manghumeme alam lapen abang ke lake ning joinopin alam abang lo lake. Lasi la-an aki, la-an mane kadai poi pulo tangte ladak department atum dak staff do pu abang ta la, lake chepaklangkledet ma me mula. Accha, ladak la nampi ang. Nampi Ingnar ladak tebok terai kedo abang ke chiklo ejon kedo kaikai lo ladak kedo. La chiklo ejon angbong pen abang ke penang ladak kedamtang anta ilitum la theklonglo, ilitum news along ta ladak ke nok kapanahok pen chenglo ke non abang ke nok abang ke teplung tepjap si non abang ke ako sok along abang si non abang ke nangsunlo. Lasi non sok abang ta pini abang nangtove jon phokep sose Ingnar abang tove kevanglo lapen non angring ateng ketheklong ateng pulo tangte Ingnar abang akahelo le kedo kalilang. Lasi ningve le thot ta lason athak jongsi vanglo pulo tangte la iru angbong si la havar isi asok abang kanahok deri aphan abang ajir ding elo pusi pungtunglo. Chiri ko-an abang dei? La tove dara pangho abang ke nelitum la non lakha phru phru abang chiri 36. Asok ahidi abang ke tove nahoklo. Lapen la chiri 36 alongle ahemphu abang ke kadokave ladak bang throk do. Lasi. Laso nampi Ingnar ladak pini Forest asor nangkahumri pu ke lake avepin lang non abang ke theklongle la. Lapen kedamtang an laso apor ahut pusitame kaprek kaprek adim along kethekdamlong pulo tangte department atum ahin pen, alangtum ahin pen keton kelang pachetang un-e pusitame hadak tebok terai arat atum aphan ke kopine torch light keron pen chenglo kaprek kaprek kopine la Ingnar kephlung aphan ason amu kenangsot ahormu an abang ke keron puta nelitum ajahak adim abang thekdun longlonglo seta dak abang ke kevang abang aphi do alam lo, hangjeng ta vangve, lapen abang dak ke la chiklo ejon sose lo ladak pati hurnut kedo sitame dak abang department pen thangnat ta nane kephlung nane ketoi lapen nane kekompon pu abang theklongle la.